So guys, puta na po ko ginataan guys. Dalawang gata. Pero birong piga. Pero birong humos guys. Putan ginataan. Kalubasa, dayon patula, alugbate, diyan saluyot, lamunggay o kamuti tops. Ginataan na mo ito guys kay pagbukal na okay na guys, goods na. Ginataan ako guys, tanghalian. Gulay sa gulay guys. Dahil po ito guys, salamat. Apit na maluto sa paglantaw. Salamat sa paglantaw.